Assalamualaikum kepada semua yang sedang menonton YouTube channel Nova Studios. Yes, welcome back. Sekarang ni kita bersama lagi dalam 3 fakta. Masih lagi kat dalam topik pantang larang masyarakat Melayu pada zaman dulu yang masih relevan pada zaman sekarang. Sebab topik ni agak banyak sikit tentang petua dan pantang larang masyarakat Melayu ni. Dia ada yang mengarut, ada yang saya kata boleh terima pakai lagi sebab dia tak bertentangan sangat dengan akidah Islam. Ada yang saya katakan mengarut sebab tak ada kena-mengena dengan kehidupan pun sebenarnya. So, saya terus ke fakta pertama tentang pantang larang masyarakat Melayu, iaitu anak dara jangan menyanyi dekat dapur, nanti dapat suami tua. Saya tak tahulah nak cakap macam mana dengan benda ni. Sebab sebenarnya completely mengarut lah. Kakak saya pun pernah juga menyanyi dekat dapur. Tapi elok je suami dia lebih muda daripada dia. Nak kata fakta ni betul, memang tak betul lah. Sebab jodoh pertemuan semuanya di tangan Tuhan. Okey, bukan terletak di tangan pantang larang masyarakat Melayu ataupun petua masyarakat Melayu. Itu semua hanyalah mengarut semata-mata. So, kalau boleh jangan percayalah, jangan ikut petua ni. Percayalah pada takdir dan ketentuan ilahi. Okey, kalau jodoh kita tu lebih muda daripada kita, Alhamdulillah. Kalau jodoh kita lebih tua daripada kita pun Alhamdulillah. Bukan dapat yang lebih muda tu rezeki, dapat yang lebih tua tu malang. Bukan. Setiap orang rezeki dia lain-lain. So, percaya pada rezeki yang ditentukan oleh Tuhan. InsyaAllah, dia adalah penentu yang terbaik di dunia ni. Fakta pantang larang Melayu yang kedua adalah jangan duduk atas bantal, nanti punggung kena bisul. Yang ini saya tak tahulah sama ada kena mengena dengan saintifik ataupun tidak. Tapi saya rasa benda ni saya dah banyak kali kena lah. Saya rasa ramai yang dah kena pun. Bukannya nak kata saya seorang, berapa ramai je yang dah kena. Sebab saya pernah juga buat eksperimen pasal duduk atas bantal ni. And yes, kena. So, kepada siapa yang tengok video ni, harap jangan makan lah. Jangan tengah makan, takut nanti kan korang termuntah pula kan dengar pasal cerita ni. Actually dalam Islam pun tak dibenarkan duduk atas bantal sebab bantal ni kedudukannya dekat kepala, bukannya dekat badan, bukannya dekat punggung, dekat kepala. So ada kalanya orang kata letak dekat kaki. Itu bantal yang letak dekat kaki itu kita asingkan, jangan kita alihkan bantal yang dekat kaki pergi kat kepala, yang kepala pergi kat kaki. Sebab sebenarnya tak elok dalam Islam. So, bila duduk dekat atas bantal dan kita duduk menggunakan punggung. Dan punggung ni tempat yang tak elok. So, kalau boleh, elakkan. Sebab dalam Islam pun tak boleh, dan saya tak boleh nak terangkan daripada segi saintifik sebab saya masih lagi tak dapat jawapan daripada mana-mana pakar sains ataupun doktor yang boleh explain pasal duduk atas bantal ni, efek dia, macam mana boleh dapat bisul. Sebab setahu saya bisul ni dia datang daripada toksik dalam badan kita, kuman and bakteria daripada luar juga. Ada juga datang daripada badan kita, ada juga datang daripada luar, and then efeknya kita terkena bisul. Bisul ni korang semua tahu kan, dia of course dia akan bengkak and then dia bernanah, dan nanah tu najis dalam Islam. So dia agak kotor sikit kalau kena bisul ni. Sebab dalam Islam ada logiknya dekat sini. Sama juga dengan songkok. Kalau boleh jangan kita letak dekat atas lantai. Topi pun jangan kita letak dekat atas lantai. Sebab topi, kopiah, songkok itu semua kita letak dekat atas kepala. Sebab kepala kita ni ada otak, dekat otak ni ada akal. Kalau kita pakai sesuatu yang kita dah langkah ataupun kita dah pijak ataupun kita dah duduk atas dia, kepala kita ni akan jadi kotor sebenarnya. Bukan kotor sebab apa, dia akan jadi benda kesukaan jin dengan syaitan lah. So bila jin dan syaitan suka kita buat macam tu, sudahnya dia akan senang attack lah dekat kepala kita ni. Dia akan senang duduk, dia akan senang pijak dan langkah kepala kita macam mana kita langkah, pijak dan duduk dekat atas benda yang kita letakkan ataupun pakai dekat kepala kita.
So kalau boleh jangan buat, okay? And then last sekali, pantang larang ataupun petua masyarakat Melayu yang sampai sekarang saya masih lagi dengar, which is jangan buka payung dalam rumah, nanti ular masuk. Saya banyak kali juga buka payung dekat dalam rumah. Nak kata ular masuk, tak juga. Tapi yang masuk lipan. And I hate that thing. Seriously. Ha. Saya rasa saya pernah cerita kan, ada satu part kisah seram dalam hidup saya, which is lipan, berkenaan dengan lipan. Saya paling takut dengan lipan. Agak menyeramkan lah. Saya agak seram dengan lipan lah. Dengan benda lain saya tak kisah lagi. Lembaga ke rambut panjang ke kuntilanak ke langsui ke nenek kebayan ke, saya tak ada masalah sangat. Tapi kalau lipan, saya cabut lari dulu. So rasanya tak ada kena-mengena lah dengan apa pantang larang buka payung dalam rumah ni. Sebab ya tak logik. Apa kena-mengena payung dengan ular? Tak ada kena-mengena kan? Payung, ular. Jauh tu. Mana datangnya lah ular dengan payung tu sama. Kalau diorang kata jangan masukkan tali kat dalam rumah sebab ular sawa akan masuk ke ataupun ular akan masuk ke, itu saya boleh fikir logik lagi. Sebab yelah, ular dengan tali kan lebih kurang je kalau kita salah pandang kan. Ataupun kain batik jangan dililit and then gantung dekat dalam rumah sebab takut nanti kan ular masuk rumah. Yelah, sebab ular sawo batik kan dengan kain batik lebih kurang sama. Nama je pun batik kan. Yelah, kita boleh kata benda ni masuk akal, tapi kalau kata payung dengan ular memang tak masuk akal langsung. So jangan percaya. Saya boleh kata yang ini sebenarnya mengarut lah. Pantang larang masyarakat Melayu ni tak semuanya mengarut. Macam tadi saya ada cerita juga yang duduk atas bantal. And then minggu lepas saya ada ceritakan pasal makan nasi dekat senduk. Yang itu ada penerangan daripada segi saintifik. Kalau boleh, mana yang baik itu korang ikut. Jangan ambil yang mengarut ni sebagai telunjuk korang, okay? Ambil ikan sebagai pengajaran. Yang mengarut ni korang boleh buat otak korang berfikir dengan lebih bagus lah. Jangan teruskan dengan akal yang benak tu, okay? Banyakkan membaca, banyakkan mengkaji, banyakkan bertanya. Lebih baik, lebih elok kita dapatkan ilmu daripada kita duduk diam, tak ada buat apa-apa. Sudahnya komplain sana sini, macamlah kita je yang perlu orang lain kena jaga kan. Okay, itu saja video 3 fakta kali ni. Yes, memang pendek sebab itulah function 3 fakta sebenarnya. Video pendek je. Banding dengan Borak Nova, dia agak panjang sikit sebab saya akan bercerita dan berbincangkan pasal benda-benda yang lebih mendalam lah. Banding dengan 3 fakta ni, benda-benda yang ringan saja. So, kita jumpa lagi minggu depan. Bye.